Шупашкарти шкулсемпе ача сачӗсенче «Всеобуч» программа пурнӑҫланать. Унпа килӗшӳллӗн ҫемьесем специалистсемпе канашлама, ача мӗнле аталанни пирки пӗлме пултараҫҫӗ. 3, 4, шлеп, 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 шлеп. Ку ачасем утма пуҫличчен шывра ишме вӗренеҫҫӗ. Ҫакӑ ӳт-пӗве аталантарма, мышцӑсене ҫирӗплетме, юн ҫаврӑнӑшне лайӑхлатма пулӑшать. Ваня Сорокин 3 уйӑхра кӑна пулин те шывра хӑйне лӑпкӑ, аван туять. Тӗрлӗ хӑнӑхтару тума вӗрентӗмӗр, ачана килӗшет, тет Ваня амӑшӗ. 201-мӗш ача садӗнчи консультаци центрӗнче ҫакнашкал занятисем ирттернине вӑл паллаканӗсенчен пӗлнӗ те пӗр тӑхтамасӑр кирлӗ документсене пуҫтарнӑ. Ҫавӑн пекех ачасемпе психолог, дефектолог, логопед ӗҫлеҫҫӗ. Самолет. Хлопаем. Самолет. Сколько частей? Консультаци центрне кунта 2014-мӗш ҫулта уҫнӑ. Кӑҫалтан вара садик ҫулне ҫитмен ачасен ашшӗ-амӑшне те пулӑшу кӳреҫҫӗ. Ҫакна валли кунта мӗн кирли йӑлтах пур. Пӗлтӗр Шупашкарти 201-мӗш тата 7-мӗш ача сачӗсем Раҫҫей вӗренӳ министерствин грантне ҫӗнсе илнӗ. Ҫав укҫапа ҫӗнӗ хатӗрсем туяннӑ. Шкулта вӗренекенсем валли те консультаци пункчӗсем уҫнӑ. Светлана Карпова Даша хӗрӗпе унта эрнере темиҫе хут пулать. Эпир ҫӳрепӗр логопед патне, психолог патне, дефектолог патне. Вӗсем пире питӗ пулӑшаҫҫӗ. Пӗрремӗш класран ҫӳрепӗр эпир ку шкула. Пире пулӑшу курнать уже ачаран. Тӑрӑшать ачи те тӑрӑшать. Учительсем те лайӑх, педагогсем. Сусӑр тата сывлӑхӗ хавшак ачасемпе 7-мӗш шкулти консультаци пунктӗнче ӗҫлеҫҫӗ. Уроксен усси куҫкӗрет. Ҫак ачасем валли пирӗн шкулта педагогсем специальнӑй программӑсемпе хатӗрлеҫҫӗ материалсем, калаҫаҫҫӗ вӗсемпе, тӗрлӗ вӑйӑсем ирттереҫҫӗ. Вӗсем ачисемпе кӑна мар, тата вӗсен ашшӗ-амӑшӗсемпе те пӗрле ӗҫлеҫҫӗ. Хулари вӗренӳ управленинче ӑнлантарнӑ тӑрӑх, консультаци пункчӗсем пирки тӗплӗнрех шкулсемпе ача сачӗсен сайтӗнче е телефонпа шӑнкӑравласа пӗлме пулать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Оксана Замятина, Семен Антонов.